Bagi yang mau bertanya langsung lewat mic bisa sedia di dekat mikrofon ya, biar tidak menunggu. Baik, ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Maaf agak keluar dari tema. Satu, apakah dalam bab bayar hutang itu juga bisa masuk pada bab akidah? Bukankah hutang piutang itu bab fikih? Kok saya dengar kalau nggak bayar hutang itu dibuletin di kuburnya, apa benar? Apakah masalah utang piutang itu masuk dalam bab akidah? Bukankah ini masuk dalam kajian fikih? Baik. Ada banyak sekali kajian fikih yang di situ masuk dalam ranah akidah. Seperti orang yang meninggalkan sholat, kafir ataukah tidak, itu masuk pembahasan apa? Sholatnya masuk fikih sholat, tapi jadi kafir atau tidak itu masuk dalam ranah akidah. Orang yang nggak bayar zakat nanti mendapatkan hukuman ketika di akhirat. Hartanya dijadikan sebagai setrika atau hartanya berubah menjadi syuja'ul aqra, ular yang botak karena saking kuatnya bisa yang dia miliki. Ini masuk dalam kajian masalah akidah. Tentang hukum, apa hukum membaca doa sebelum salam? Berlindung kepada Allah dari 4 hal. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Sebagian ulama mengatakan wajib, sebagian ulama mengatakan anjuran. Dan itu pendapat jumhur ulama. Ini masuk dalam kajian masalah fikih. Tapi di situ yang dibaca masuk dalam masalah akidah. Ada pembahasan tentang neraka, hukuman di alam kubur, kemudian keluarnya dajjal dan seterusnya. Kajian utangnya masuk masalah fikih, tapi ancamannya masuk dalam ranah akidah. Sehingga dua hal ini tidak bisa dipisahkan. Wallahu a'lam. Bagaimana hukum menjual emas berupa perhiasan secara kredit meski tanpa denda, tanpa penalti? Jual beli emas secara kredit pendapat yang lebih kuat, meskipun di sini tidak kita pungkiri ada khilaf. Hukumnya riba nasi'ah. Kenapa masuk dalam kategori riba nasi'ah? Karena emas itu masuk dalam mutlaqus tsamaniyah, benda yang digunakan sebagai alat untuk tukar menukar, meskipun dia sudah menjadi perhiasan. Dan Nabi SAW beliau mensyaratkan fa idza ikhtalafat al ajnas fabi'u kaifa syi'tum madama yadan biyadin. Kalau perak itu ditukar dengan emas, maka boleh ada selisih selama dilakukan secara tunai. Nah, kiasnya adalah emas dengan uang, tidak boleh ada selisih waktu. Artinya harus ditransaksikan secara tunai. Wallahu a'lam. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang saya tanyakan, saya kan pedagang, pengrajin maksud saya. Lah, terus dalam setiap pembelian itu kan penjual yang beli saya kan tukang kredit. Nah, tukang kredit itu tidak pernah sampai di rumahnya si tukang kredit, tapi langsung ke penjualnya, langsung ke pembelinya maksudnya. Nah, itu yang ke satu. Apakah bisa seperti itu? Terus yang kedua, tukang kredit maksudnya tukang kredit beli dari Bapak? Iya. Secara tunai. Ada yang tunai, ada yang tidak. Ada yang tunai, ada yang tidak. Iya. Kemudian tapi dia langsung menjual ke konsumen tanpa ke rumah. Kan katanya ada yang mengatakan nggak boleh, harus ke kepemilikan dulu baru ke orang yang pembeli. Maksudnya barangnya belum dibawa oleh tukang kredit. Iya. Masih jadi, di tempat Bapak. Tempat saya langsung ke tempat pembeli. Terus yang kedua, untuk tukang kredit itu biasanya kan harganya itu lain. Katakanlah kalau saya jual 1.100.000, tapi tukang kredit cuma 1 juta. Tapi rata-rata tukang kredit mintanya harga tetap 1.100.000 di nota. Itu yang kedua. Terus yang ketiga, apakah dalam setiap jual beli yang saya lakukan itu nanti dampaknya, semisalkan itu tidak boleh, dampaknya ke saya itu pasti ada seperti apa? Mohon penjelasannya.
Makasih matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Yang pertama, ya, Anda paham pertanyaannya ya? Bingung? Baik. Beliau seorang produsen. Produksi apa, Pak? Aluminium. Pengrajin aluminium ya. Ada konsumen yang beli aluminium dari beliau tapi tidak bisa bayar tunai, dijembatani oleh tukang kredit dengan harga yang berbeda. Nah, harga kredit tentu lebih mahal, Pak ya. Harga kredit lebih? Tukang kreditnya kulanya lebih murah daripada harga cash. Tapi tukang kredit ke konsumen lebih mahal. Baik. Sementara tukang kredit tidak pernah membawa barang itu pulang ke rumahnya, tapi diantar dari tempat beli langsung ke konsumen. Model transaksi ini berarti tukang kredit dia menjual barang sebelum apa? Sebelum apa? Takobut, sebelum dikuasai. Dan Nabi SAW melarang jual beli tanpa takobut. Kenapa itu nggak boleh? Karena hakikatnya tukar menukar uang dengan uang yang di situ ada kelebihan. Taib. Ada sebuah hadis riwayat Muslim dari sahabat Ibnu Abbas, dari Tawus dari Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, Nabi SAW naha Rasulullah SAW ayyabi at-ta'am qabla ayyastafiyahu. Rasulullah SAW melarang si A menjual makanan sebelum dilakukan istifa. Apa yang dimaksud dengan istifa? Makanan itu ditarik, dibawa ke rumahnya atau dibawa ke tempat tinggalnya. Lalu Tawus bertanya kepada Ibnu Abbas, kenapa kok itu dilarang? Jawab Ibnu Abbas, dzaka darahim bid-darahim wa ta'amu murja. Karena hakikatnya itu adalah duit ditukar dengan duit, sementara makanannya enggak ada. Saya kasih contoh. Saya beli semen 10 sak di toko besi A. Harganya 500.000, per sak 50.000. Langsung saya bayar tunai 500.000. Setelah itu saya keliling kampung, ketemu si B, dia butuh semen 10 sak. Langsung saya tawarkan, saya punya semen 10 sak, harganya 600.000. Dibayar oleh si B 600.000. Lalu saya telepon toko besi A, tolong antarkan semen itu 10 sak ke B. Apa hakikat yang terjadi? Kata Ibnu Abbas, hakikatnya adalah tukar menukar 500.000 dengan 600.000. Semennya enggak ada. Karena saya tidak pernah memindahkan semen itu ke tempat saya. Sehingga transaksinya 2 kali, tapi perpindahan barangnya baru sekali. Makanya dari penjelasan Ibnu Abbas ini, ulama mengatakan setiap transaksi itu harus dibarengi dengan underlying barang. Sehingga ada transaksi harus ada barang. Tidak boleh ada transaksi tanpa barang. Perpindahan barang terjadi sekali, padahal transaksinya 2 kali. Dan itu dilarang oleh Nabi SAW karena ini penyebab bubble ekonomi. Apa itu teori bubble ekonomi? Bubble ekonomi adalah kejadian di mana transaksi terjadi lebih banyak dibandingkan barang dan jasa. Sehingga terjadi transaksi 2 kali, tapi barangnya cuma sekali. Dan itu dilarang, ini penyebab terbesar adanya inflasi. Saya punya sebuah tulisan terkait masalah kenapa riba tidak diperbolehkan dan transaksi haram yang lainnya itu dilarang dalam Islam. Dan korelasinya dengan bubble ekonomi, korelasinya dengan inflasi yang ada di masyarakat. Karena adanya transaksi yang dilarang itu ternyata penyebab terbesar terjadinya inflasi. Terjadi banyak transaksi sementara barangnya tidak ada. Makanya Bapak bisa syaratkan kamu boleh menjual ke konsumen dengan cara
aluminiumnya dibawa, produknya dibawa, silakan jual ke konsumen. Sehingga barangnya sudah bukan lagi tanggung jawab Bapak, tapi menjadi tanggung jawab siapa? Si tukang kredit tadi. Bisa dipahami ya? Baik, kalau itu tidak mungkin, dalam arti tidak ada tukang kredit yang mau untuk membawa terlebih dahulu, berarti mereka tidak diizinkan untuk menjual. Sehingga solusinya adalah mereka harus membawa barang itu. Atau begini ya, armada bisa tetap dari Bapak, tapi tidak langsung diantar ke konsumen, mampir dulu ke tempatnya si tukang kredit. Baru setelah itu diantar ke konsumen, dan transaksi dilakukan setelah barang sampai, bukan sebelum barang sampai. Sehingga dengan cara seperti ini terjadi 2 kali perpindahan barang karena ada 2 kali transaksi. Paham ya? Wallahu alam. Baik, kita dahulukan yang ini dulu Pak ya. Saya bekerja di perusahaan swasta. Bagian gaji dan upah perusahaan bekerja sama dengan bank konven dalam kurung pinjaman karyawan. Setiap bulan saya menerima fee dari bank tersebut karena memotongkan gaji karyawan untuk angsuran di bank. Bagaimana sikap saya seharusnya? Nah, wallahu ta'ala alam, selama pinjaman karyawan ini ada bunganya, berarti fee yang Anda dapatkan dari bank adalah hadiah disebabkan karena transaksi riba. Maka tidak boleh Anda bawa, tidak boleh Anda ambil. Kalau mereka tetap ngasih, maka nilai uang itu harus disalurkan ke tempat yang lain, bisa diberikan kepada fakir miskin atau untuk kepentingan yang sifatnya fasilitas sosial, fasilitas umum seperti jalan dan yang lainnya. Wallahu a'lam. Saya menjual mobil seharga 100 juta, dibayar secara kredit 20 juta per tanggal 1. Jika pembeli tidak membayar bagaimana? Atau terkadang bayar namun tanggal 15 tidak tepat waktu, apakah pembeli berdosa? Kalau dia mampu berdosa, karena berarti dia mengunda-nunda pembayaran utang. Dan Nabi SAW menyebut matlul ghani dzulmun, orang yang menunda pembayaran utang padahal mampu itu termasuk kezaliman. Mohon diperhatikan ya, kezaliman yang banyak tidak disadari oleh masyarakat. Ketika dia sudah mampu untuk melunasi utangnya, tapi sengaja ditunda karena dia merasa sayang kalau uang itu harus pindah tangan ke tempat orang lain, padahal itu menjadi kewajibannya. Apakah mobil juga disita jika tidak bayar? Tayyib. Jika tidak bayar, mobil tidak boleh disita. Kenapa nggak boleh disita? Karena sudah terjadi pindah hak milik, sehingga mobil ini milik siapa? Milik pembeli. Terus bagaimana cara eksekusinya? Nilai yang kurang itu adalah utang. Misalnya 100 juta kurang 40 juta, sudah dibayar 60. Berarti pihak pembeli punya utang ke Anda 40 juta dan tanpa jaminan. Maka yang bisa Anda lakukan adalah meminta kepada yang bersangkutan untuk melunasi. Kalau nggak bisa gimana Pak? Minta kepada yang bersangkutan, silahkan kamu jual barangmu untuk bisa melunasi utangmu. Bagaimana kalau nggak mau? Nah, kalau nggak mau, dia berhak untuk mengadukan ini kepada pemerintah, kepada aparat, sehingga nanti aparat yang akan memutuskan. Ini proses yang terjadi dalam atau yang diajarkan dalam syariat kita. Sehingga sederhananya begini, orang yang punya utang punya kewajiban untuk segera bayar. Kalau nggak punya duit, berarti harus apa Pak? Menguangkan barang. Lah kamu punya barang apa? Saya punya barang ini. Baik, silakan diuangkan barang itu. Saya nggak mau. Kalau nggak mau ya berarti utangmu dibayar.
Nah, kesalahan yang terjadi adalah ketika dia sudah nggak punya duit, barangnya tetap dipegang. Padahal dia nggak punya uang untuk bayar. Akhirnya dia menguasai hak orang lain untuk kepentingan pribadinya. Makanya dia berhak untuk dilaporkan kepada aparat agar punya daya paksa untuk meminta kepada orang ini segera menjual barangnya. Wallahu a'lam. Saya punya tetangga yang sering meminjam kepada saya untuk membayar utang ribawi. Masalahnya hal ini sudah berlangsung bertahun-tahun. Bagaimana hukumnya? Kalau Anda mampu, insya Allah apa yang Anda lakukan berarti membantu orang lain segera keluar dari riba. Yang kedua, Anda bisa mendapatkan pahala dari ngutangi orang lain. Dan memberikan utang kepada orang lain itu pahalanya sama dengan sedekah. Dan itu nilai yang luar biasa. Namun akan lebih bagus kalau misalnya utang di bank itu segera ditutup dengan cara disediakan dana yang cukup untuk menutupi utangnya. Nah, ini bisa melalui kerjasama. Anda tidak bisa sendirian. Yang dulu kita sampaikan di forum ini agar dibuat sebuah komunitas mengumpulkan potensi dana umat, dana masyarakat, lalu bisa dipakai untuk menutupi mereka yang punya masalah di bank. Insya Allah bisa dijadikan sebagai solusi. Dan alhamdulillah ini di Jogja sangat membantu. Ada banyak sekali kaum muslimin yang bisa terselamatkan dari riba di bank dengan cara seperti ini. Dan ternyata tidak hanya orang-orang yang ekonominya rendah. Bahkan ada pengusaha, istrinya seorang dosen UGM, itu punya masalah utang dengan bank, dan itu sudah bertahun-tahun. Alhamdulillah dengan kerjasama yang kita lakukan, ada banyak ex-bank yang membantu, kemudian dana yang terkumpul dari masyarakat, kita bisa menyelamatkan beberapa kawan yang terlibat utang di bank. Bagaimana masalah berjualan di Car Free Day? Biasanya penjual yang lebih dulu jualan di Car Free Day tersebut tempatnya selalu tetap di situ. Sehingga kalau ada penjual yang baru harus menunggu apakah ada penjual yang lama tidak datang agar bisa mendapatkan tempat atau tidak. Nah, ini salah satu kesalahannya. Sudah ada orang lain yang lebih dulu. Dia yang merasa dari dulu sudah berjualan di situ, berhak untuk ngusir. Ini sudah tempat kami, padahal itu jalan umum. Padahal kaidahnya gimana, Pak? Kalau dia sudah pergi membawa semua barangnya, berarti tempat itu menjadi milik umum. Siapapun berhak untuk menduduki yang lebih dulu. Makanya model fikih seperti ini perlu kita ajarkan kepada mereka, agar jangan sampai kita justru menjadi orang yang mendolimi orang lain ketika sedang berdagang. Bagaimana untuk berjualan online atau dropshipper? Saya sudah mendapatkan izin dari si A untuk menjualkan, mempromosikan barangnya. Apakah boleh jika ada yang pesan barang dikirim langsung dari A ke pembeli, tetapi barang atau dengan saya sebagai identitas pengirim? Selama posisi Anda sudah menjadi wakil, dalam arti sudah diizinkan oleh pemilik, berarti posisi Anda hanyalah marketer. Nanti Anda mendapatkan fee sesuai kesepakatan. Wallahu a'lam. Apa hukum menutup jalan umum untuk manten? Ya. Manten yang tidak syar'i. Kembali kepada uruf yang berlaku di masyarakat. Ada sebagian masyarakat itu yang punya kesepakatan nggak boleh menggunakan fasilitas umum untuk resepsi, sehingga kalau mau resepsi harus di gedung. Sebaliknya ada juga yang mentoleransi hal seperti ini, sehingga dia boleh misalnya menggunakan jalan atau nutup jalan dipakai untuk resepsi pernikahan. Ini kembali kepada uruf yang berlaku di masyarakat. Wallahu a'lam. Silakan. Ustaz, terdapat kejadian seseorang A menawarkan produk dari konveksi B kepada si C. Dari penjualan B kepada C, A mendapatkan fee.
Demikian hingga bertahun-tahun, padahal B dan C telah saling mengenal dan mereka sama sekali sudah tidak melibatkan A. Bagaimana hukumnya? B dan C saling mengenal. Ya. Jadi B adalah maklar ya, maklarnya, Ustaz. C konsumen. C-nya itu konsumen, C konsumen. A itu sebagai Produsen. Kok sudah tidak melibatkan A itu bagaimana? Berarti berhenti produksi. Yang A itu sebagai maklarnya, Ustaz. Oh, A maklar. Baik. Baik, kejadiannya kayak gini ya. Saya berhasil mendapatkan konsumen. Setelah itu saya lepas. Tapi kerjasama konsumen dengan produsen tetap jalan. Lalu produsen ngasih fee ke saya. Boleh enggak seperti itu? Boleh atau tidak? Sah-sah saja. Kenapa kok boleh? Karena masing-masing orang lebih berhak untuk menentukan distribusi barangnya, distribusi hartanya. Dia mau ngasih ke saya kan saya nggak minta, dikasih selesai. Boleh saya terima nggak? Boleh. Kenapa kok dia ngasih? Dia merasa berterima kasih karena saya berhasil menemukan konsumen yang istiqomah misalnya. Selalu beli sehingga selalu bisa dijadikan sebagai tempat untuk mendapatkan keuntungan. Meskipun sudah tidak lagi melibatkan saya berhak untuk mendapatkan hadiah yang diberikan oleh pihak produsen. Wallahu a'lam. Bagaimana hasil dari ruko yang disewa oleh showroom untuk di situ ada penjualan secara kredit via bank atau leasing? Anda perlu memperhatikan mana yang lebih dominan. Kalau yang lebih dominan adalah penjualan melalui kredit, leasing, sehingga Anda tahu di sini tiap hari akan dipakai transaksi riba. Tidak ada satupun transaksi jual beli motor atau mobil kecuali pakai akad riba. Berarti rumah Anda dipakai untuk transaksi riba. Tapi kalau transaksi riba itu sifatnya hanya beberapa saja ya, tidak dominan, maka kembali kepada al-hukmu 'alal ghalib. Hukum itu berlaku mana yang lebih dominan. Wallahu a'lam. Kalau jual barang dengan sistem arisan, tapi barang yang saya jual harganya sama kayak beli cash, bagaimana hukumnya? Jual barang dengan sistem arisan, tapi harganya sama dengan harga tunai. Iya. Sistem arisannya gimana Mas? Kalau pengalaman di kampung itu biasanya secara per bulan gitu, Zat. Per bulan bayar. Iya. Mungkin Baik. seperti itu. Ada satu komplotan arisan ya. Beranggotakan 10 orang. Begitu? Baik. Penjualnya yang mana? Salah satu atau orang luar ini? Misalnya penjualnya salah satu, orang pertama, begitu ya. Orang kedua harganya 1 juta misalnya. Orang kedua store 100.000. Barang sudah ada belum? Barang sudah ada belum? Belum. Store lagi 100.000. Barang sudah ada? Belum. Terus kapan adanya, Pak? Yang jedul. Baik. Orang pertama store 100.000, kawan-kawannya yang lain juga store 100.000. Terus dikocok, keluar namanya. Akhirnya hasil 1 juta tadi dibayarkan ke si A, terus barangnya dikasih. Berarti yang dapat ini hakikatnya apa, Pak? Hakikatnya apa? Dia membeli secara kredit, kan gitu ya? Baik. Saya membayar 100.000, dapat barang yang harganya 1 juta. Berarti apa itu? Jual beli kredit. Yang jadi masalah orang kedua, ketiga dan sampai yang ke-10. Kenapa masalah? Dia membayar 100.000 dapat apa? Dapat apa? Enggak dapat apa-apa. Tapi nanti dia dapat di kesempatan berikutnya. Berarti di situ dia membayar uang yang tidak tunai. Barangnya belum
ada, barangnya belum ada. Jadinya apa ini? Jual beli kali bil kali. Ini jual beli kali bil kali. Uangnya tidak tunai, barangnya belum ada. Itu definisi jual beli kali bil kali. Jual beli utang dengan utang. Dan jual beli utang dengan utang, ulama sepakat dilarang. Sebagaimana keterangan Imam Ahmad. Makanya kalau mau ikut arisan barang boleh dengan satu syarat, jadi yang pertama dapat. Bapak mau nggak arisan barang? Oh nggih purun, tapi syaratnya kudu aku sing kawitan. Nah, terus liyane gimana? Ya liyane dosa kabeh. Tapi Anda yang pertama dapat selamat dari dosa. Begitu ya. Dan itu nggak mungkin ya. Afwan Ustadz, saya sekarang jarang mengaji karena sungkan kalau ketemu teman saya yang punya hutang pada saya, khawatir dikira nagih hutang. Oh, Padahal kalau ketemu dianya seperti lupa kalau punya hutang sama saya. Padahal saya juga ingin melupakan piutang saya, tapi kok kalau ketemu jadi ingat lagi. Kalau dia punya masalah, kalau dia masih punya hutang sama saya, jadi apa solusinya Ustadz bagi saya dan teman saya yang suka berhutang dan suka lupa kalau punya hutang? Jazakallah khairan. Nah ini min ajaibid dunia ya. Bagian dari keajaiban dunia. Yang memberi utang merasa tertekan. Sehingga dia bingung sampai gak ikut kajian coba. Karena dia melihat yang diutangi ada di situ. Dan memang hadirin yang dimakan Allah Ta'ala, salah satu di antara efek negatif utang piutang itu memutus silaturahmi. Sehingga kadang ada orang yang dia saling akrab, hubungannya santai, ketika ketemu bisa saling senyum. Begitu salah satu punya utang, mulai renggang. Hari pertama mungkin masih tidak ada pengaruh. Hari kedua, hari kesekian sampai angka tahun, nah itu sudah mulai buang muka ketika ketemu, malu ketika ketemu dan seterusnya. Akhirnya sampai yang satunya nggak datang ke masjid. Nah ini salah satu di antara efek ketika utang itu lama ditahan. Makanya yang bisa kita lakukan, kalau memang Anda sebagai pemberi utang merasa ikhlas utangnya nggak dibayar, sebaiknya disampaikan. Sebaiknya disampaikan. Kenapa disampaikan? Agar orang itu tidak merasa terbebani. Sehingga sampaikan kepada yang bersangkutan, utang Bapak sudah saya putihkan. Nah, dia akan merasa nyaman. Alhamdulillah, dia tidak akan menjadi beban. Insya Allah ketemu lagi akan lebih nyaman. Karena statusnya sebagai sedekah. Tapi kalau Anda masih merasa berat untuk mengikhlaskan, maka sebaiknya ditagih. Mungkin melalui orang lain, tidak harus langsung ya. Disampaikan melalui tetangganya atau minta bantuan kepada orang lain agar lebih sopan. Kalau posisi Anda adalah sebagai orang yang berutang dan Anda belum mampu untuk melunasi, maka sebaiknya terus terang, sampaikan apa adanya, mohon maaf saya belum bisa bayar, sehingga akan lebih mencairkan suasana. Orang jadi tegang itu kenapa Pak? Karena nggak komunikasi. Karena nggak komunikasi jadinya saling suudzon. Nah, maka dibuat lebih encer dengan cara komunikasi. Tayyib. Yang terakhir ya, bagaimana hukum membeli sayur yang belum siap panen, seperti membeli bawang merah yang masih ditanam. Di sini membeli tidak tahu apakah bawang merahnya bagus atau tidak. Kalau belum siap panen, dalam arti masih lama untuk bisa diambil, maka hukumnya tidak diperbolehkan. Karena ini masih besar kok gorornya. Tapi kalau sudah siap panen, namun ditunda pengambilannya sehari atau 2 hari, diperbolehkan dan ini tidak termasuk goror yang dilarang. Misalnya bawang satu sawah, satu petak sawah sekian meter ditebas. Nah kita kan bisa menggunakan prediksi. Setelah dibayar pengambilannya 2-3 hari. Hanya karena masalah nunggu transportasi.
Ini bukan termasuk ijon yang dilarang. Karena selisih waktu hari ini nilai kegagalan dan keberhasilan tidak terlalu berpengaruh. Bukan gara-gara ditunda 2 hari terus gagal total atau hasilnya lebih banyak, tidak. Karena itu dalam posisi ini hukumnya diperbolehkan. Apa hukum menjual barang untuk kepentingan tempat ibadah orang kafir? Misalnya masang salib di gereja, ya. Nggak ada contoh kayak gitu di sini. Ya tergantung bentuk kepentingan ibadah untuk orang kafir, ya. Kalau itu memang sangat dibutuhkan untuk kepentingan ibadah mereka, jelas hukumnya dilarang, karena berarti termasuk apa? Ta'awun alal itsmi wal udwan, tolong menolong dalam maksiat. Wallahu taala alam. Demikian yang bisa kita sampaikan, semoga bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.